Tere! Meie oleme siis kaks viiendikku bändist No The Day. Ja meie looluks on üks paik, mis on siis kirjutatud Isamaast. Mida leinud polnud siit ma veel. Siis ekslesin mööda võõrateid, kuid selgeks jäi mul kodute. Kuga te mind ei viin, koduma meeled mul on siin. Siis selgeks sai mul taas nüüd rea, et on üks paik siin. Seal nägin palju erinevat, mis tundus uus ja huvitav. Kuid siiski aja möödudes kõik, mis oli uus, see minust möödus. Sest see, mida vanem kogen, nüüd minna muudustab. Sain mul taas need reaad, et on üks paik siin ilma peal, mida ma kodus pidada saan.